Come follow me, hold am. Yeah. Prince. Stand up, which one? Ah. Oh, stand up. Dey talk rubbish. See, come carry that drink comot. See, na go you go dey do anyhow. You see, e dey shey. No be him be that. Na him ba? Is it him? He's drinking. Shebi na this thing I talk. I know say na you go dey drink. I know my brother. I know say na drink you go dey drink. Ikechukwu, wetin happen? Huh? Wetin happen? Why you drinking? Why you dey drink? How many bottle? Eh? You should even onwe gị. You want to kill yourself? Do you want to kill yourself because of small, little thing? You want to just kpai yourself? Hey, I tell you, I tell you say na drink e go waka. As he waka comot now, I thought say na drink e go come here come dey drink. Eh? So you are drinking here because of a little issue and you are here drinking. How many bottle? One, two, three, four, five, six. Ị chọrọ igbu onwe gị, Ikechukwu? Do you want to kill yourself? Hey. Now, which kind wahala be this one? Which kind wahala be this one? Which kind wahala? What are you doing to yourself? Eh? What are you doing to yourself? Eh? See how you are embarrassing yourself everywhere now. What is it? Why you coming here? See, no dey anti-mercy me. Na you cause everything. Why are you calling my name? Why you coming here? After you don cause, shebi, you see what you cause now. Do you see what you cause? You are here calling me aunt. Don't call me Aunty Mercy again. Don't call me Aunty Mo. Issue am be say make we go house first. Make we go house go do wetin? Okay, as you dey here now, you carry am. Shebi fit carry am. You get power now, carry am. You are here telling me. See, see, if you no be say you senior me, I for give you a dirty slap. I swear, if you no be say you senior me, I go wipe you. That thing wey dey your eyes, I go slap am comot. See, see, dey here, dey drink, dey disgrace yourself anyhow. How many bottle you dey? No, kukuma kpai yourself now. Don't touch me. Kukuma kpai yourself. Get out of my side now. Who, see, she's not the first person that do mistake o, and she will not be the last person. No be say because of say she do little mistake, you come here want to come and kill yourself. Dey talk rubbish. See, come carry that drink comot. See, na go you go dey do anyhow. You see one drink again. If you dey born you well now, touch this bottle again. If you dey born you well, touch this bottle, go see wetin I go do. Why you come here? No dey tell me calm down. Ifeoma, take your time. No dey tell me calm down. It's your vex dey vex me because na you cause this thing. No dey tell me calm down o. No dey tell me calm down. See guy, stand up, let's go home. Stand up, let's go home. Why you come here, miss? Which one be say why I come here? Why I no go come here? Why you carry am come here? Why I no go come here? We don dey find you all over the street. We no see you. Na person give us information say you dey here. I say stop. Stop drinking. What is it? Huh? What is it sef? This drink is too much already. It's too much na. See how many bottles. See how many bottles you have. And we don dey look for you since. Ijikwa ahụ, do you have sense at all? Eh? Wait. Let's go out. Eh? Don't talk to me again in life. Ifeoma, Ifeoma, better stay away before you go bottle kuwa isi. Better shift. Don't talk to me again. Better shift because I no get, I no, see, you better shift. Better carry your pikin now shift. Make I no go change am for you. You get secret instead of you to talk now. You see what you are causing. You are just causing. Yes, why you come here? See, guy, no dey ask me why I come here. No dey ask me that question. Na you I go dey ask why you dey here. Why you dey here? You dey tell me, you dey ask me why I dey here. I say stop. See, don't see. Na take your time. Take your time. You know say I don dey follow you, dey talk small small. You no wan hear me. No let me embarrass you outside o. Don't let me to embarrass you outside. Look at your eyes. Your eyes now is red. Your eyes is red. How many bottle of small stout? Eh? Who go pay this money now? Who go pay this money? Because the owner, see, they go hold, if you no pay this money, you go go wash plate o. Wallahi, you go go wash plate. You come here, dey drink, dey drink anyhow. No be say you get too much money. You know how much wey they dey sell one bottle? If you no pay this money, since I go help you pay. If I help you pay, make I know wetin cause am. If your eyes clear, see, if your eyes clear, you go go wash plate for there. You better come now, make we dey go house. Why you dey shout now? You better come, make we dey go house. Where we dey go house? Make we dey better stand up there, make we dey go house. You dey here dey drink. Hey, ị chọkwara ịkwụ ụgwọ bottle. Ị chọrọ ịkwụ ụgwọ bottle, empty bottle. You never pay for the drink. Na empty bottle you wan do. Come hold am o. Ifeoma, come follow me hold am. Come follow me hold am. Yeah. Please. Stand up. Stand up, which one? Ah. Oh. Stand up. Stand up. See, come and wear your slippers. Don't worry, let me pack. Why you embarrassing me like this? Na why you dey embarrass me? I do party come your house. I do party come your house. Why you embarrassing me? Eh? No be like that. No, no. Oh, it's not like that, na. It's not like that. See, put this leg here. Ah, eh? Behave like a man now. Why you behaving like a woman?